Bonjour, je suis Aurélie, bienvenue dans ma savonnerie. Je vais démarrer déjà par la soude, que je dissous dans de l'eau ou dans des jus. Après, je vais ajouter des huiles végétales ou des beurres que je fais fondre à 35 degrés à peu près, grâce à un faitout. Une fois que j'ai mis donc mes huiles, qui sont donc ici, je mélange toutes mes huiles, je vais mettre dans un mixeur plongeant, j'ajoute la soude. Pour ce savon là par exemple, je vais ajouter aussi du rassoul. Je mets aussi des huiles essentielles pour certains savons. Je mélange tout ça. Une fois qu'on obtient ce qu'on appelle la trace, l'épaisseur en fait, l'épaississement de la matière, je coule en moule. Au bout de 2 heures après la coulée en moule, la saponification opère. Et au bout de 24 à 48 heures, je peux découper. Et là, je peux vous montrer. Donc l'avantage du moule qui se démonte complètement, parce qu'un savon c'est très ferme et très collant. Et comme je suis dans une démarche zéro déchet, j'ai un chemisage pour pas que ça colle au moule, mais c'est un chemisage qui est lavable et que je réutilise à chaque fois. Le bloc là il fait 7 kg, pour vous donner un peu une idée du petit savon qu'on a face à nous. Donc découpe manuelle, avec juste un fil en fait là. C'est le fil à couper le beurre, c'est ça? Il est plus costaud, c'est exactement un fil de guitare électrique. Savon à l'avoine pour les bébés ou les peaux les plus sensibles, sans huile essentielle. Savon à l'argile rose pour les peaux fragiles, notamment pour le visage, il est vraiment très doux. Réglisse, je l'appelle pour les peaux qui gratouillent. La racine de réglisse peut calmer ce type de démangeaison. La cannelle pour les forts tempéraments, parce que c'est un parfum assez présent. Donc, coloré à la cannelle, mais parfumé au patchouli, orange douce et girofle. Caritote, le numéro 1, jus de carotte, macérat de carotte, beurre de karité, pour les peaux sèches et sensibles. Autrement, pour les hommes par exemple, visage, corps, cheveux et rasage, on a le chanvre. L'huile de chanvre est très douce, elle peut calmer le feu du rasoir. L'ortie, aux orties sauvages, plutôt pour peau à tendance grasse ou arachnéique.